ja absoluutne kord majas. Vanus ka on meil 100. Ei ole 100. Ja siis on see, et 10 aastaga saab terve selle kokku. Ja. No nii, jooksad! Valmis! Mine, mine, tegelikult ka jooksuga. Te jääte muidu siia ajal. Teete Facebook edastust või? Jah. Kuidas esimesed muljed on? Kui neljast ennast ette. Nagu tõisisid? Vaist. Jama vajas. Ei ole. Kõik on